Yang mana bagus? Itu. Yang mana? Ini deh. Atau tapi yang dipakai tadi. Bismillah. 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 Berarti ini. Ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wa salawatullahi wa salamuhu ala rasulina Muhammadin khatamin nabiyyin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tellu Siattinge, alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena tomalebbitta Bapak Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Siattinge, yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Itterung, yang alhamdulillah beliau sudah menyampaikan beberapa hal penting terkait dengan kita semua sebagai warga masyarakat Desa Itterung. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Babinsa juga sudah menyampaikan arahannya pada kita semua. Anggota Majelis Taklim, seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lebbi maneng, sabai nassabari nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbi. Ri onrong kaminang nafuji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole seddi kegiatan ya insya Allah mega decenna, yang insya Allah mega barakka'na, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang engka ritu mancaji pammase ri sininna alangnge. Nabi yang engka ritu secara langsung jamingngi sininna umma'na tama maneng ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku tama maneng suruga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Satu-satunya hadirin saya muliakan, Nabi yang begitu berani jamin sininna umma'na tama suruga. Sehingga Bapak Ibu saya muliakan, idi maneng ke hadir ri lalenna onrongnge, ri lalenna masijitta, semuanya sudah dijamin oleh Rasulullah tama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir. Hampir setiap tahunnya itu, di berbagai masjid dan musala, bahkan di sikola-sikolae, bahkan sampai di kantor-kantor, engka ritu ipapole yasengnge peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sangat luar biasa, Bapak Ibu. Tapi narekko rite ritu carana te mammaulu, di luar sana, katakanlah di Brunei Darussalam. Okko Brunei Darussalam, Bapak Ibu, De nawekka sisemi mammaulu tau ilalenna tassitaungnge, ilalenna tasseddi onrong. Itu di Brunei. Tapi berapa kali di sana, Bapak Ibu? 12 hari, 12 malam, de napaja mammaulu tauwe, mappamula hari pertama Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal, de napaja mammaulu tauwe, Bapak Ibu. Apa yang terjadi, hadirin saya muliakan? Negara Brunei Darussalam itu termasuk negara terkaya di dunia, Bapak. Magi barakka'na itu maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi yang lebih hebat. Di Cape Town, di Afrika Selatan, onronna mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Ya, orang Makassar kan? Ya. Meskipun engka to kuburuna okko Gowa. Yakko okkoki Gowa makkeda okko Cape Town, Afrika Selatan, kuburuna Syekh Yusuf, naceriki tauwe. Di sana juga begitu. Nasaba magi jelas-jelas naso okkoro mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Ya. Jadi ko meloki salama, makkeda bawanni, iyaro Syekh Yusuf lahir di Makassar, meninggal dunia di Afrika Selatan. Persoalan kuburuna, ai di mana-mana pole. Kan begitu, ya. Di sana itu, Bapak Ibu, tempona pertama-tama hadir koro Syekh Yusuf Al-Makassari itu dilakukan peringatan Maulid berapa kali dalam 1 tahun? 6 bulan berturut-turut orang selalu bermaulid. 6 uleng de napaja mammaulu tauwe. Sehingga aga barakka'na sini to malebbi ke hadir, dulu di Cape Town itu tanahnya gersang, tandus, marakko. Degaga tanah-tanah wedding jaji. Tapi selama engki kuro Syekh Yusuf Al-Makassari dan selalu bermaulid, maka berubah wajah daerah itu yang dulunya gersang mancaji itu subur menghijau, Bapak Ibu. Magi barakka'na yasengnge ammaulukeng. Nah, kira-kira idi ko masih Nurul Yakin ye aja tawaruk. Kasiaga tarencana mammaulu iye taung? Kasisami. Wih, madolo. Seram memang. Ternyata hadirin semuanya, kamu itu punya berkah. Makkedai Imam As-Suyuti lalenna kitta Madarijus Su'ud. Yakko engka onrong, yonroi mammaulu, ibaca rampe-rampe malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu onrongnge de nanre api, insya Allah. Makanya itu magi biasa tu narekko engka bolana baru, imma gi bola baru nabangun atau bola baru nelli. Itu kan orang selalu membaca barasanji. Makkomotoga idi ko aja tawaro. Ko engka bolata baru mabbarasanji ki. Ah, mabbarasanji. Magi to mabbarasanji, Bapak Ibu? Sarekkuammi ro bolata mancaji bola mabbarakka. Magi nawedding mabbarakka bolata ko mabbarasanjiki? Nasaba iya maulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko mammaulu tau, Bapak Ibu, menurut ilalenna kitta Al-Fawaidul Mukhtarah yang ditulis oleh seorang ulama dari kota Tarim itu, Hadramaut. Makkeda iyakko mammauluki, Bapak Ibu, hadere i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir Nabitta. Makkedaki, weddingga hadir Nabitta? Wedding. Bahkan tungke-tungke mammaulutta hadir Nabitta. Tungke-tungke massempajatta ri wettu mattahiyatta hadir Nabitta. Makanya itu kita mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu kan mukhatab. Tapi gurutta, Alaika itu kan, kaf itu kan damir mukhatab namanya. Sioloki Nabitta ko mattahiyaki, Bapak Ibu. Makanya tu de naweddikki kedo sala yako massempajakki. De nawedding sambarang ifikkiriki ko massempajakki, terutama pada saat kita tahiyat. Nasaba mage hadiri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tu makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Jadi tabe, iya ko to passempajang memeng mua, insyaallah najeppuiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko engka warga desa Itteru, Bapak Ibu, tuli massempajang. Itu dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi tuli sabbingi sempajanna. Anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Quraish Shihab itu beliau mengatakan seperti itu. Makkeda, iyako to mattahiya hadere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu, yakko engka tau matinulu massempajang, iyanatu tau maka ega barakka nalolongeng pole sesena Puangnge, magi Bapak Ibu, karena nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian, biasa to tu narekko engka kendaratta baru, puraki melli oto baru, Mabbarasanji tau de? Mabbarasanji metoki dikko engka oto baru. Ye. Bahkan biasa namu motoro mi. Tapi ko sapeda cas, depa kapang nabbarasanji ngeda. Ya ko sapeda cas. Bahkan biasa rupa barasanji Bapak Ibu, ifenre koro ilalenna otoe. Gangkanna sicipi-cipi ko si koro Pak pegawai sarai si Babu Imam. Engka na tau makkomentar. Pa itu makkokkoe anu demi gaga melo komentar. Iya ko pakkomentar maka ida. Iya. Engka makkomentar makkeda, "Tongko-tongko na pegawai sarai." Manengka semmenre ko sicipi-cipi mabbarasanji lalenna oto, namaka loppo bolana punna oto. Magi de kuriasa rumah barasanji, hadirin saya muliakan. Orang seperti ini sesungguhnya dia tidak memahami bahwa akkattana iyaro punna oto, Bapak Ibu, yakko mabbarasanji ko lalenna otona, kemudian namoluka Nabitta, berarti hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko hadir Nabitta ko otota, insya Allah mabbarakka itu otota, salama-salamani itu otota. Makanya tu biasa tu mata makkeda, "Purani ga muappabarsingi otota?" Naseng depa. Bahaya tu naseng, bettuanna depa gaga barakka liseri iyatu otota, nasaba magi depa napura nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ini nggak bisa dianggap biasa-biasa, Bapak. Ya. Termasuk narekko engka anakta madenni biccu, biasa mabbarasanji tau pada saat diakikah. Makko motoro ini kemai, ko engka anakta biccu diakikah, mabbarasanji tau, Ibu, di? Ibu, mabbarasanji tau e? Nah, mabbarasanji. Magi to mabbarasanji? Nasaba yang maulukengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako yabbarasanjingengi anakta, yakika anakta wettunna barasanji te mammaulu tauwe, hadir Nabitta, nasabbiwi Nabitta itu wija-wijatta, Bapak Ibu. Nahaderekini Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga insya Allah iyatu matu anakta engka ritu mabbarakka atutungenna. Itu, Bapak Ibu. Makanya itu saya itu selalu sampaikan bahwa ya ko engka anakta madenni melo yakika, aja natakiring iyaro hadire saunakan akikana anakta lurung laingnge. Jangan. Pangkatutu rippe nami nasappa. Nasappa tama bani koro panti asuhangnge. Masija selesai. Nak barasanjingeng muga tekkuro. Itu kan yang penting. Iya. Jadi hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayanaro nassabari to mammaulu, Bapak Ibu. Tapi biasa to engka iyaro palemma-lemmai pineddingnge ko meloki mammaulu. Magi namalemma pinedditta, nafudakki makkeda, "He, misseng mogi tu yaseng mammaulu. Bid'ah iya tu." Eh? Kullu bid'atin dolalah, iyaro dalam dalilena. Ya, sininna bid'ah pusa maneng. Wa kullu dolalatin finnar, sininna pusa tama maneng ranaka. Berarti ko mammauluki tamaki ranaka. Justru terbalik, Bapak Ibu. Bahkan iya ko to mammaulu, insya Allah tamaki suruga. Aga dalilena? Engka tu amure Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin yang saya muliakan. Ya. Abu Lahab. Tissengga Abu Lahab, Ibu? Oh, Ibu. Tisseng Abu Lahab? De. Bahasa sissekki. Itu, hadirin yang saya muliakan, kafir ya Abu Lahab. Kafir Abu Lahab, Bapak Ibu. Tapi tungke-tungke esso aseneng, ipabebasi pole ri paccallangnge dan kuburuna, nasaba magai pura mammaulu wekka siseng selama tuwona ri bo'na lino. Makkeda pekko carana Abu Lahab mammaulu? Tempona engka ritu beritae, pudangngi ritu, hadirin, sebenarnya Abu Lahab makkeda, "Eh, Abu Lahab, jajini nureta, salama lempuni kasi." We, liwa riona iyaro Abu Lahab. Ye. Gangkanna ritu, hadirin saya muliakan, namerdekaka iyaro Suwaibah Al-Aslamiyah. Ye. Iyaro pertama-tama parakaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Halimatus Sa'diyah munri mani. Iyaro marioloe Suwaibah Al-Aslamiyah. Iyanaro loppudangngi Abu Lahab makkeda, "Eh, Abu Lahab, salama lempuni anureta. Jajini kasi orane." Begitu gembiranya, hadirin yang saya muliakan, Abu Lahab langsung dimerdekakan itu hamba sahayanya yang bernama Suwaibah Al-Aslamiyah. Nassabari iyaro, Bapak Ibu, setiap hari Senin ifaringengi paccallanna lana kuburuna lettu ka Madinah. Ini orang kafir, Bapak Ibu. Kafere iyaro, hadirin saya muliakan, Abu Lahab. Nammauluka Nabi Muhammad wekka siseng, setiap hari Senin dijamin aman ilalenna kuburuna lettu ka Madinah, Bapak Ibu. Maganaro kira-kira idi, iyako idi sellengnge mammauluka Nabi Muhammad, dan bukan hanya satu kali, tapi setiap tahun kita lakukan, majeppu lebbi mega pi deceng narekki Puang Allah Ta'ala ibanding narengngi Abu Lahab. Kan begitu, Bapak Ibu. Jadi, insya Allah, apa yang kita lakukan ini adalah sesuatu yang benar. Ya. Apalagi Imam As-Suyuti, seorang ulama besar ahli tafsir itu, beliau mengatakan bahwa justru yakko engka tau mammaulu, lolongengngi appalang. Tania bawa barakka, tapi appalanna lolongeng pole sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu nassabari, Bapak Ibu, magi tu mammaulu, meloki pukengke barakkae okko lalenna kampotta, insya Allah. Mammagi-magi nassabari ammuluketta, Rasulullah itu selalu hadir dan nassabari engkana barakka napaturu Puang Allah, Bapak Ibu. Nah, selanjutnya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lahir hari Senin pada bulan Rabiul Awal. Pakkutanana, magiro Nabitta de najaji esso Juma? Ya. Magato Nabitta de najaji uleng Ramalang? Padahal yang kita pahami adalah de nagaga cau lebbi esso Jumae. Kenapa mesti hari Senin? Kemudian magi natania uleng Ramalang? Padahal bulan Ramadan adalah bulan yang paling mulia, Bapak Ibu, dari seluruh bulan-bulan yang ada. Dena gaga cau kanja ritu cau lebbi uleng Ramalang. Tapi kenapa kemudian iyaro Nabitta jajiwi essona Asenengnge, kemudian lahir pada bulan Rabiul Awal? Nabaliwi anre gurutta atau panritae. Makkeda, yakko esso Juma'i ritu najaji Nabitta, wedding jaji engkasi makkeda, ampai malebbi Nabi Muhammad nasaba jajiwi ri esso malebbi'e. Ya. Magi de najaji uleng Ramalang, seandainya Nabi lahir pada bulan Ramadan, wedding jaji engkasi makkeda, iya totu nassabari namalebbi Nabi Muhammad nasaba Ramalang memang najaji. Ya. Padahal Bapak Ibu, iyatu Ramalangnge nassabari namalebbi nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania nassabari uleng Ramalang namalebbi Nabitta. Tapi nassabari Nabitta namalebbi uleng Ramalang. Ya. Sama juga hadirin semua hari Jumat. Tania nassabari esso Juma namalebbi Nabitta. Tapi nassabari Nabitta namalebbi esso Juma. Sehingga hadirin yang saya muliakan, lahir hari Senin itu iyanaro nassabari esso Senengnge malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wenninna iyaro asenna wenninna Aseneng, wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya itu lebih afdal, lebih malebbi banding wenninna Lailatul Qadri, Bapak Ibu. Magi? Magi nawedding malebbi iyaro wenni jajinna Nabitta sibawa Lailatul Qadri? Nasaba seandainya de najaji Nabi Muhammad, de gaga yaseng Lailatul Qadr. Sehingga hadirin saya muliakan, iyaro nassabari. Nah, kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona ritu jaji, engka ritu nenena ritella Abdul Muttalib. Langsung natiwi Nabitta tama okko sideppena Ka'bae di Masjid Haram. Nah, magi kira-kira Bapak Ibu itiwi Nabitta tama okko masijie ri wettu bunga jajinna? Ternyata ada rahasianya. Aga rahasiana, Bapak Ibu? Maka iyaro Nabitta tempona bunga jaji langsung dibawa ke masjid, sarekkoammi sikontak atinna Nabitta sibawa masijie. Sehingga tumbuh besar nanti, de namarejji pattuju lao ri masijie mabberjamaah massempajang, hadirin hadirat. Jadi itu mancaji agguru ri seseta maneng makkeda, iya ko engka anatta jaji, Bapak Ibu, sebelum lettu ko bolata, misal ko messuni pole rumah sakit atau puskesmas, karena sekarang itu kan kita selalu diarahkan untuk melahirkan di rumah sakit atau puskesmas, Bapak Ibu, ya. Makko ga, Ibu? Nah, yakko makkedani dottoro'e atau bidangnge, perawa'e, "Ibu, bisa maki pulang besok." Besoknya itu, hadirin saya muliakan, aja tappa langsung jolo anatta lettu ku bolata. Tapi tapaleppangi jolo ku masijie. Pappada-pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiwi jolo mattama ku masijie anatta. Kasih masuk di sini. Supaya insyaallah iyaro matu anatta ko tu malampe sungenna, napuji masijie, napuji lo mabbere jama. Kenapa? Ifasisseng memeng anatta ri wettu bunga jajinna sibawa ritu masijie. Saba iko deni lati makkoro wijatta, Bapak Ibu, wedding jaji lettu matu tomatoa de nalo masijie. Ampai tu maega tomatoa de nalo masijie. To? Nasaba magi, de rilati memeng ko tomatoanna, ri wettu bunga jajinna tama ko masijie. Bahkan yakko wedding ibu, oh ibu, yakko wedding anatta, jangan cuma di situ dekat pintu dibawa masuk anatta, bawa ke sini. Iye onrongnge, onronna imangnge tettong, itu bukan tempat biasa-biasa. Onrong makarama. Aga yaseng onrong makarama, onrong malebbi, Bapak Ibu, onrong mabbarakka. Makanya itu hadirin saya muliakan, sebenarnya itu tempat imam itu harus dijaga. Ya, kalau ki Mekah, Madinah, hadirin saudara, rata-rata tempat imam itu ada pagar-pagar kecilnya. Ya. Magi nasaba tidak boleh sembarang orang ke situ. Dena wedding sembarang aja yappeja-pejaka kuro, karena onrong malebbi. Coba bayangkan Bapak Ibu, Maryam, indona Nabi Isa alaihissalam. De nengka nallakkai. De nengka ritu nasibawa oranewe. Tapi ternyata bisa melahirkan seorang anak. Ya. Tapi itu satu-satunya, Bapak Ibu. Dena gaga munrinna iyaro. Amma engka si makkeda makkukue, we, mega calon nabi makkukue. Ya. Lahir tidak ada bapaknya, oh, calon nabi. Itu cuma dulu. Wettunna mi pangulutta Maryam itu, Bapak Ibu. Degaga lakkainna Maryam tidak pernah bersama dengan laki-laki, tapi bisa melahirkan seorang anak. Magi? Barakka'na paddoangenna Maryam okko mihrab e, onronna iye, bangsana onronna imang iye. Karena Maryam itu kan selalu tempatnya di masjid. Sehingga Bapak Ibu, narekko engka tau mittani furana botting de'pa gaga wijanna, salah satu tempat yang paling bagus ditempati berdoa adalah di sini. Jadi tobi lakketta, Bapak, ke situ ki dulu berdoa. Ya. Nappa tatambaini paddoangeng idi makkunrai, nasaba idi tu makkunrai, Bapak Ibu, tiga kali lebih cepat doata diterima ibanding suami. Malessi iyatu paddoangetta idi makkunrai, Bapak Ibu. Makencang. Tiga kali lebih cepat itu speednya itu. Kencangnya itu paddoangetta idi makkunrai ibanding bapak e. Ye tabe dampe-dampeki idi uranewe, bapak e, makurang soro tu idi paddoangetta urane. Madodo-dodo. Yang kencang itu adalah istri. Baineta. Makanya tabe Ibu, ya ku engka minasatta, engka hajatta, engka kebutuhatta, idi millau doang. Idi pamegai paddoangetta, nasaba idi masija itarima paddoangetta. Tiga kali lebih cepat, Bapak Ibu. Tobbini ritu keluargata lokkoe. Millau doang. Ipakasiarengnga wija-wija. Insya Allah tarima Puang Allah Ta'ala. Ayakko pura iyaro, massuni pole masiji e, nappa tatajenni tu bosie, pole bosie. Magi ada seorang pakar itu mengatakan bahwa salah satu tips untuk mendapatkan anak cepat itu adalah selalu main hujan-hujanan. Cuma upasekki, ya, ko tomatoana, aja na tolo mabbosi-bosi. Taniana tu anak talolongeng, aga ni bale? Asemmi seka. Engka tomatoa siapa aja pabbosi-bosi. Nah, iya ko tomatoana sau-saudi. Hari ini malolo. Kan begitu ya. Jadi ke sini ki. Sehingga narekko engka minasatta Bapak Ibu, ke sini ki berdoa. Ya ko nasareni Pu Imang, loni koro millau doa. Aja tolo ya wara ko cempai millau doa. Aja to ko posi bolata millau doa. Aja napukir sikuna galutta, sikuna daretta millau doa. Di sini ki berdoa, hadirin saudara. Ini sudah ada tempat yang paling bagus berdoa kepada Allah. Mustajab. Jadi, iyatu nassabari Nabitta bunga jajinna tiwi tama ko masiji, Bapak Ibu, supaya sikontak atinna sibawa masiji e. Kalau ada anak yang sudah rajin ke masjid, selesai persoalanna, hadirin saya muliakan. Namupi koga betta'na anakta, bandelnya anakta, iya naloni masiji e sujud sesena Puang Allah Ta'ala, selesai persoalan, Bapak Ibu. Ya, itu. Jadi tiwi tama. Ya. Nappa tebudanna anakta makkedana, inilah tempat yang paling mulia di muka bumi ini. Iyena onro kaminang malebbi ri ebona lino. Ko meloko salama, anak, atinuluki tama konrongnge. Itu disampaikan seperti itu. Tentu ada yang bertanya bahwa nengkalinga mogora anak-anak iku pudangngi. Nengkalinga, Bapak Ibu. Sebab panca indera yang paling pertama berfungsi pada anak itu adalah pendengaran. Makanya itu juga, yakko jaji anakta kan diazankan itu. Magi bangi anak-anak e, Okko daccuri kananna nasaba nengkalingani. Seandainya de namaringkalinga nanae, dega guna-gunana ibangi atau nanae. Maka itu diazankan pada telinga kanan, ikameng sebelah kiri daccurinna. Menjadi pertanyaan adalah, niga kaminang makanja bangi ro ananae, Pu Imagga atau Pu Gasarae? Utaneki, Bu, niga kaminang makanja, Pu Ima atau Pu Gasarae? Yang paling bagus adalah ambo'na, bapakna. Magi ternyata Bapak Ibu saya muliakan, anak itu, yakko engka anak matojo ati, engka anak makeddo ati, aga sengi dikko matojo ati moto. Katu biasa cia maringkalinga ada. Natattanna, tantintu. Sebenarnya itu salah satu penyebabnya adalah nasaba tania ambo'na bangi wettu mo jajinna. Engka ko penra jamaah hadirin yang saya muliakan. Ya. Engka ko penra iyaro jamaah Bapak Ibu. Tellu anakna. Iyaro anak pertamana, casiseng maringkalinga ada. Isuro-isuro de najampang. Tapi anak kedua dan ketiga, alhamdulillah. Iya. Iyani suro masija kedo. Iya nangke pudangi nengkalinga madeceng-deceng. Makkeda magi nasa, iyaro nasa anak pertamaku, Ibu. Tempona jaji saya merantau. Jaji tennia yabbangi kasi, tau laingngi bangi. Anak kedua dan ketiga, alhamdulillah, iya nabbangi Allah, nyamanna isuro. Malemma isuro ya. Jadi makanya Bapak Ibu, narekko melo jaji anakta, tapasengi ambo'na bapakna, "Hei Bapak, jangki kemana-mana." Magi naseng, melo jaji anakta, he. Makanya itu di Bapak, ko melo jaji anakta, jangki kemana-mana, standby ki di situ, nasaba magi aga melo pogau. Pertama melo ibang. Yang kedua melo ikama. Yang ketiga ini juga paling penting. Ko purani ibang, pura toni ikama, tabicini dacculi kananna anakta, tabacang inna anzalnahu fi lailatul qadri, lettu cappana, insyaallah, yetu matu anakta de nakkedo sala, de nappangaddi lettu mate. Lettu mate, Bapak. Apalagi itu makkokkoe kadang bahaya. Makkeda na Pak Desa, di era digital sekarang ini sangat luar biasa. Ko deni jampangi anakta, labai kasi. Apalagi itu anaknya makkokkoe tidak selamanya kita bersama. Paling sampai umur SMA itu alia kita bersama. Kalau sudah kuliah atau dapat kerja di mana-mana, dena tu sibawa, hadirin saya muliakan, kita tidak tahu apa yang mereka lakukan di sana. Namu mappido call ki tidak menjamin, Bapak Ibu. Pangkatu tu makkedai, malemma iya, ukontrol anakku, naseppi koe. Nasoi. Asal matelponga, mappido call ka. Video call itu terbatas, Bapak Ibu. Iya tommi nawedding rita, nawedding natuju kamera. Pekkoni kira-kira Bapak Ibu itelpongi anakta, "Enak, di mana ki ini?" "Di rumah kosku ini, Mama, eh." "Sama siapa ki?" Nase, "Sendiri ka." Padahal engka orang di loppo minum kopi sedang sideppena. Ndak tahu kita itu. Masola pi matu maccuritani tau. Nabbianni sirina to dua pajajianna. Inilah pentingnya ipalla-palla memenni, ilawa-lawa memenni wijatta kumuga jaji terutama. Aja kasi nakkedo sala matu ko maraye, nabbian itu sirina to dua pajajianna, ya. Nasaba iya ko ilawa-lawa memenni, sappo memenni, sappo ya sangi di kome sappo. Ya, pagar, sappo. Aga, ko Sidrap, palla. Sappo di? Ya. Sappo. Lettu ko sappo, sappo sisa, lettu tu. Ya. Ko sappo sisa, sepupu satu kali ni. Ya. Sappo-sappo memenni anakta, lawa-lawa memenni anakta kumu jaji e. Aja napusingiki matu ko maraja. Jaji tabe iya ko jaji anakta, tabacang memenni inna anzalnahu dacculi kananna. Ko meloki tamba-tambaiwi, tataro lima tautta, tataro ko serre'na, kemudian tabacanga paimeng inna anzalnahu lettu cappana, insya Allah itu juga lebih kuat lagi. Sarekko miro matu anakta, bersama siapapun mereka, dimanapun berada, insya Allah tidak akan tergoda dengan kondisi keadaan mereka hidup, Bapak Ibu. Magi? Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu hadirin hadirat. Ya. Nah, sininna to malebbi ke hadir. Kemudian, jadi, iyatu idi bapak e harus ki lati-latihan memang ni. Iya makkeda dottore siminggu meni aja-aja anakta. Latihan memang ni, Bapak. Udangi ni pengurus masjid ko Nurul Yakin, makkeda tabe kasi are kesempatan jolo mabbas siminggu. Naseng magi di, naseng meloni jaji anakku. Saba iyatu agaga bapak ko de tu mabiasa maka rejji pugau. Illau memang ni bassubu Bapak Ibu ya. Nasaba magi iyatu bassubu aslinna tu bangnge, azan yang paling hebat itu azan subuh. Dena gaga cau hebat itu bang bassubu ye. Karena kenapa? Susah dilakukan. Tidak sembarang orang bisa azan subuh, Bapak Ibu. Biasa lalo namu pabbangnge de to gaga subuh. Terpaksa kasi pu imam maneng jam-jamangnge. Alena bukai pintunna masjid, alena massering, alena patui lampunna, alena mabbang, alena marima, alena maneng kasi, alena to mattette genrang. Pangkamu pagenranna masjid tai. Iyatona tu nassabari Bapak Ibu, iyatu idi imangnge harus dihormati imatta, tapakalebbi imatta. Pamega to tu nennaki imanna, cairi imanna. Apalagi ko terlangka acarana, terlambat kasi pu imang pole, bede na gaga. Egana bicaranna. Ya, biasa tu makkoro, sedih kulo nasi imangnge, onna mupai tajeng. Jenre mupai tajeng di pigaga pole. Sisenna bajana hadire sebenarnya engka si acarana masyarakat, ningere pu imang. Maka dia ko to terlambat, mega ladde komentarna masyarakat. Ah, masija-sija sijokka. Makkeda si punna bola, we, pu imang tongeng. Depa tu sadiang, kani hadir. Tai. Depa nasema de gaga, depa gaga marigagai, engkani hadir. Depa gaga sadia, engkani hadir. Malewasa je ka pu imang, iya. Jadi, iyatu idi imangnge, Bapak Ibu, istilah saya itu bahwa maju kena, mundur kena. Masijaki hadere, salai. Lambaki cedde, liwa pijana. Dena. Jadi engka biasa ro imang koro Sidrap, tomatoa, makkedana, iyatu idi imangnge ko meloki mitta mancaji imang dua syaratna. Nomoro seddi makkarena Allah paki, yang kedua sabbara paki. Apa de tu napada-pada mana jamaata, masyarakat. To marima lagi hadire sebenarnya engka puji malessie, engka to madodongnge. Kegene tipatuju. So dua rupai mangi marima. Katu makkeda, "We, maceppa ladde." Jadi iya makanja situju-tujue, Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ya, ko pura tapakkuru wijatta, Bapak Ibu, supaya maccai anakta, tapi saya kira di Desa Itterung ini banyak orang hebat. Banyak teman-teman kita itu dulu sama-sama sekolah di Sengkang, ya. Banyak pintar-pintar di tempat itu. Tapi saya ingin menambahkan, nasaba iyatu narekko engka wijatta na de namacca seddi totu persoalan. Jadi ko meloki tu pamaccai anakta cerdas otakna, salah satu yang perlu kita lakukan adalah talangi ritu wae sigalong. Kaga pabbalu wae galong ko, Ibu? Engka. Engka mokko, cawe. Ye, elleni wae sigalong, napatabukka iyaro pattutu'na yaseng ro. Nappaki lo majjenne. Ko purani majjenne, loni tudang mangolo ki belae, nappa tabacangeni ri wae sigalongnge, "Bismillahirrahmanirrahim." Wekka siaga ibaca? Wekka 746. Naseng Muhammad. Ittapatu. Iyako ma-Facebook i, de namaitta. Ya? Engka lalo tu pa-Facebook, de sekadar makkumutoro ko Bone. Iyapa napaja ma-Facebook, yakoni taddenna pi HP-na pole ko limanna. Katoga ko Bone makkoro? Oh, pada-pada. Pada begini, Bapak, iyatu ko wenni aja lalo na iyaro terakhir. Aja lalo na Facebook terakhir, Bapak Ibu, iya ko wenni. Yang terakhir adalah la ilaha illallah. Itu yang terakhir. Niga namissa diri semenaka kuammani lalenna tinrota napole ajalatta engkana modalatta la ilaha illallah. Iya ko Facebook tidak menjadi modal. Makkeda tauwe nyamenna amateanna. Nasemage terakhir ma-Facebook. Degaga de. Iya maneng mi napota makkei kanja'na amateanna terakhir la ilaha illallah. Juga iya ko paseddiki matu, yang pertama juga adalah la ilaha illallah. Aja napada sisa tauwe. Iya ko bunga paseddiki dua nasappa. Terutama di makkunraie, nomor seddi HP-na. Yang kedua, passio gemme'na. Makko meto gare ko mai. Pada-pada sih. Jangan dulu itu. Monri pi ro hadire sunnaka yang pertama dan la ilaha illallah. Bahkan iya ko wedding pandaki pangulutta Abu Hurairah. Iyaro pangulutta Abu Hurairah, Bapak Ibu, engka bilang-pilanna 1000 batu-batunna. Kenapa ko Bone bilang-pilang 1000 batu-batunna? Engka di rumah upu itu. Ya. 1000 batu-batunna. Abu Hurairah, Bapak Ibu, de namatinro yakko wenni sangadinna purapi maccenne mattemmu iyaro bilang-pilanna 1000 napa matinro massikkiri. Ya. Jadi kira-kira makanja ku mai desa Tarunge, iyarega aja tawaro, ko lisuki matu pole mammaulu, bu manekki ritu bilang-pilang tassisebbu batu-batunna. Nappa tagattu ko riasenna melo yonroi lewu. Jadi ko wenni iyami ro maccule. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000 ya. Tapi ko de gaga bilang-pilatta makkoro egana batu-batunna, terpaksa ma-Facebook mani bawang nappa matinro. Jaji matu ko wenni lisu manekki bolata, bu manenni batu asenna. Ya, supaya ipake massikkiri, hadirin yang saya muliakan. Kalau itu yang selalu kita lakukan, insya Allah akhir kehidupan kita itu sangat mudah kita membaca la ilaha illallah. Apa makkeda Nabitta, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Mate tasseddi rupa tau itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaannya. Agi-agi mallariang dari seseta, iya tu matu malomo ipapole narekko meloki lele pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Itu hadirin yang saya muliakan. Nah, jadi tabacangan iyaro bismillah anakta. Napatepinunga iyaro anakta wae siminggu mangoloe. Insya Allah nanti itu anakta mancaji anak macca, anak cerdas. Iya. Ko tama ko sikolae, we mario maneng pineddinna gurue nataro. We niga anak iye maka acca. Tapi tabe Bapak, Ibu, iya ko engka anak macca aja nambona tasappa. Niga pale sappa? Mamanya dicari. Nasaba magi faktor penentu itu melahirkan anak cerdas itu adalah ibunya. Nasaba idi tu makkunraie tiga kromosom X ta yang bisa lebih berpeluang melahirkan anak yang cerdas, anak yang hebat dibanding suami. Ya ko lakkaie seddimi kromosom X na. Ya. Jadi kalau ada anak yang pintar, cari ibunya. Tapi tosi ko engka anak sabbara, sappai ambo'na. Ah, ambo'na tu nassabari. Ya. Jadi itu anak-anak sitongenna keberhasilannya itu dua mi tau napolei. Nomor seddi mamanya, yang kedua adalah bapaknya. Iyatu nassabari de naweddikki massisi lalo makkewija-wija. Aga yaseng sisi lalo, Bapak Ibu? Yasengnge sisi lalo dari kata sisi lalo. Aga yasengnge dikko sisi e? Katu korawengngi biasa luttu marombongang, biccu madenni biasa tama ko matae. Sisi mato di? Nah. Ya, pangkato kampong makkeda kasisi. Aja naseng muassisi lalo. Bettuanna aja pada sisi e ko laloi. Magi ro hadirin sebenarnya sisi e ko lalo, namu mega jumlana, mega kelompokna, mega rombonganna, tapi dega batena, dega batena, dega bekasna hadirin. Lalo bawammi. Aga bettuanna ke, iya ko to makkija-wija na massisi laloki, wedding jaji silappo anakta, degaga guna-gunana. Iyanaro engka roca. Nasanakna sianu. Yang bagus itu, iya nangka ranking anakta. Nangka juara gerak jalan anakta si. Engka anak gerak jalan lepa massempajang anakta iyaro. Itu bagus. Ini juga penting mungkin Pak Babinsa, ini penting. Artinya dikontrol juga sholatnya, Pak, gerak jalannya. Karena rata-rata tu maggerak jalan ki duhur dengan asar di, ya, itu penting. Artinya menumbuhkan jiwa nasionalisme itu penting sekali, tapi penting juga adalah menjaga sholat. Aja lalo nangka Pak gerak jalan de nassempajang. Assempajakki. Nasepikkoni bedda e. Masoli jenne e dibanding bedda e. Iya ko bedda e hadirin sebenarnya wasselena matu wedding suruga, tapi ko bedda belum tentu, Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian utambai mi pigeng, makkeda iyaro matu kungkanata Bapak Ibu kubunga meloi macca mabbicara, ka matanrattu ko nanae ko ai manu nana ko meloi mabbicara. Aja na sembarang bicara jolo tapagguruangi hadirin hadirat. Aja jolo ipagguru makkeda bapak, mama, mama, jangan itu. Neneng. Aja ni yoro yo pertama. Aga pale pagguru anakta ko bunga mele mabbicara hadirin samunakan adalah bismillah. Iyaro ipagguruangi jolo anakta, iya ko pertama melo magguru mabbicara, Bapak Ibu. Bismillah, hadirin saudara. Saya pernah dapat orang itu, sininna anakna macca maneng mangaji, pakkapala Quran maneng, eppo-eppona juara maneng mangaji. Ternyata salah satu itu tipsnya adalah itu. Iya nameloni naseng mappammula mabbicara anakta, iyaro tapagguruangi, bismillah. Coba nak, bismillah, bismillah. Itu. Supaya ro anakta matu insya Allah macca cerdas. Pada-pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salah satu doa yang paling hebat juga kita harus juga doakan itu, tella doang anakta makkeda, "Eh Fuang, tapamaccaiwi anakku pada-pada accana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang kedua, "Eh Fuang, tapakanjaki tappana anakku pada-pada kanjana tappana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang ketiga adalah, "Eh Fuang, tapakanjaki ampe-ampena anakku pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu doakan kepada anakta. Ya. Sarekko matu insyaallah anakta engka ritu tumbuh besar seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Bapak Ibu. Nah, selanjutnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji contoh dalam kehidupan kita ini. Iyaro Nabitta Bapak Ibu sangat menyayangi sesama manusia. Selama hidup Rasulullah, degaga ati malo nassabari werekkadanna Nabitta, ndak ada. Tidak ada perasaan yang luka nassabari werekkadanna Nabitta, tidak ada Bapak Ibu. Semua orang senang. Ipuji ko Nabitta. Karena kenapa ipuji ko masyarakat, nasaba magi Nabi kita itu sangat menjaga hatinya orang. Engka nangka ritu Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Sibawai Nabitta sallallahu alaihi wasallam Tiba-tiba engka sahabat majjenne, sala-salangi batena majjenne. Nabi pada saat itu tidak langsung menegur, "Hei, tongko-tongko na ye majjenne, tomatoa bawang. Ti sala-sala batena majjenne." Tidak seperti itu cara Nabi. Pikkogi pale, nobbi pangulutta Ali, "Ya Ali, ta'ali hina. Koki mai jolo e." Loki koro sideppena ro tauwe majjenne, pakanjaki bateta majjenne. Iyaro wette loni pangulutta Ali majjenne. Sementara majjenne pangulutta Ali, Bapak Ibu, iyaro tau sala-salangnge jenne'na, de napaja natangnga-tangnga carana pangulutta Ali majjenne. Magiro de napada bateku majjenne pangulutta Ali, iya garo salah atau pangulutta Ali? Tapi mappikkiri makkeda, tidak mungkin pangulutta Ali sala-sala, nasaba iyaro pangulutta Ali tu kipaddissengeng. Makkeda Nabitta, "Ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha." Iya kotana ka paddissengengnge, iyaro Ali pintunna. Bettuanna ko meloki makkutana paddissengeng, tanya Ali. Ai, tidak mungkin Ali salah-salah. Iya salah-salah. Sehingga yang salah tadi caranya berwudu itu, narobai, naulangi batena majjenne, napappada-pada batena pangulutta Ali majjenne. Coba bayangkan batena Nabitta ritu jagai perasaanna tau. Bahkan namu olokolo, Bapak Ibu, najaga tu perasaanna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka, aga yasengnge idi kome kucing. Aga bahasa Ugi'na idi ke kucing? Meong. Meong. Ya koko Sidrap, coki. Coki. Ya, pada moto tu ko Bone, otti. Ya koko Sidrap, loka. Jadi aja lalo nangka tau Bone tiwi otti lo Sidrap, de nalaku. Hah? Iya pa nalaku ottitta, iya ko tarobai mancaji loka. Laku ni tu. Makkotoro tau Sidrap e, aja lalo nangka tau Sidrap tiwi lo Bone loka. Nalaku. Aga pale? Oh, begitu, Bapak Ibu, ya. Nah, jadi engka meongna Nabitta ritella Muizzah. Apa biasa tu meongnge engka senna tu. Iya toh? Iga senna meotta, Ibu? Iyaro meonna Nabitta, hadirin saya muliakan, engka nangka ri Nabitta napalenne jubana. Napalessoi jubana. Menre mana iyaro meonna mallekku koro matinro, mangero-ngero. Ka biasa tu makkoribu to? Ipalenna ro pakeatta, we, engka tosi miolo koro mallekku matinro. Makkumutoro Nabitta iye. Masekani, hadirin, sebenarnya melo massempajang Nabitta, melo napake jubae, mamma tinrona iyaro meongnge. Nabi tidak mau mengganggu tidurnya kucing itu. Terpaksa malai goncing. Goncing, goncing kain. Nappa nagoncing iyaro jubana maccenne sekalilinna iyaro meongnge. Gangkanna nakkai menre iyaro jubana Nabitta, de nakkedo naterganggu iyaro tinrona meongnge. Magi? Supaya de natassekke pineddinna kasi iyaro meongnge, sala-salaing matu pineddinna, makallai pineddinna iya. Kira-kira, Ibu, idi ko maiye aja tawaro, iya ko engka jilbab sisesata, pura tastrika-strika madeceng melo tapake olo mammaulu, tapallebbai koro, tappa menre meotta leu matinro, aga tagukengi? Mala motoki goncing. Asai passering ya wala. Balo-balo. Lugasa ulunna. Maneng kamiong makkuat sipa'na. Marejjing memang. Pikkoni pale yakko makkoro, Bapak Ibu, nameloki je siba Nabitta e. Na de yulle pappada-pada batena Nabitta, sipa'na siba mala'na, nameloki siba Nabitta, Bapak Ibu. Magi ko sibaki Nabitta manessaki salama. Iyanatu siba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti salamaki. Aga ni pogau? Satu kuncinya adalah tapoji madeceng-decengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magi makkeda Nabitta, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Iyatu tauwe sibawa tau naewae sipuji. Jaji hadirin yang saya muliakan, makkeda pangulutta Anas bin Malik, "Uhibbun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakri wa Umar." Maladde upoji Nabitta, maladde to upoji pangulutta Abu Bakar, maladde to upoji pangulutta Umar. Arju an akuna ma'ahum. Melo laddeka kasi sibawa mennanro, walam a'mal bimisli a'malihim. Namuni ro kasi depa ulle makkamala pada-pada iyaro amala'na Nabitta sibawa pangulutta Abu Bakar sibawa pangulutta Umar. Ya. Di hadis lain mengatakan, Nabi mengatakan, "Al-mar'u ma'a man ahabba anhu." Iyatu rupa tauwe sibawa insyaallah tau naewae sipuji. Jekkoi maladde puji Nabitta, insyaallah, namu de napada amalatta kanjanna, yakko maladdeki mappuji ku Nabitta, insyaallah juga kita akan bersama Nabi di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Apa engkana wita miccangi pantenna? Agani gaukangi. Ya, saya kira cukup juga. Karena kapang wedding tiwi rewe, Bapak Ibu, ya. Nah, baik. Saya kira ini yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.